Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 25, 2025, Lawngkai ni hnih zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu meithal hmehpang sualnak in Chin nauhak nunnak liam, Chin ram fehnak lamzin ralhrang in control thluh tum, Sakai peng ah ralhrang pasarih that ngah, December thla Myanmar rampi hrilawknak tuah tum, Yiphiu peng ah ralhrang 20 tlun thenfai, Thailand ram ah Myanmar mi pahnih electric in a laih that ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Meithal hmehpang sualnak in Chin nauhak nunnak liam. America ram, Indiana ramkulh i um kum 11 mi Chin mi nauhak pakhat cu March ni 24 sun ah ramsa kahnak meithal tham sual pang ruangah a nunnak a liam, tiah a innsang lam cun an sim. Nunnak liamtu hi Myanmar ram, Sakai ramṭhen, Kali khuapi ihsin America ram i thleng Pa Van Pek le Nu Van Sui Eng te i fapa upa bik Salai Nehemiah Van Pek Thang kum 11 mi te cu March ni 24 sun Florida ramkulh ah an sungkhat tei mopuai an va hman hnu an kir lamah an sungkhat tei ar vulhnak hramlak ah an pial phah i cumi ah meithal an zoh, an tham phah, meithal an hmet pang tikah a sungah cerek a rat um. Cutin vansiat thlak zetin nunnak liammi a si, tiah an sim. Tantami nu le pa, u le nau sungkhat le kawhhran zaten Pathian in daihnak run pe hram seh, tiah CCUSA cun an riahsiatnak an tarlang. Chin ram fehnak lamzin ralhrang control thluh tum. Kankaw khuapi le Chin ramkulh pehtlaih awknak lamzinpi parah ralhrang council pawl cun hngetkhoh zetin umhmun khuar an tum i tlangpar le hmunrawn pehtlaih awknak lamzinpi pawl cu ralhrang council pawl in an control thluh tum, tiah CNF lam cun an sim. CNF, CNA i thusimnak nei theitu Salai Ṭhet Ni cun Makui ramṭhen, Kankaw khuapi le Chin ramkulh pehtlaih awknak lamzin a hleice in lamzin pali ton awknak Awngmin khua ah ralhrang council pawl cun a liamcia March ni 18 ihsin thawk hmunram nor in ralhmai an sial i hngetkhoh zetin leikhur pawl an lai i kem pawl cu tlangpar le hmunrawn pehtlaih awknak lamzin pawl ah an tuah. Chin ramkulh pehtlaihnak hmuahhmuah an control thluh tum. Tlangpar le hmunrawn pehtlaih awknak lamzinpi pawl cu ralhrang council pawl in an control thluh tum. A hleice in hmunram an luah theinak dingah tuvek hi cangvaihnak an tuahmi a si. Ralhrang council pawl in tuvek hi cangvaihnak an tuah ruangah ei in phurhluhnak pawl khal bikhiah nei in an tuah tum. Cuih tlunah a hlan i an rak fehpi dan vekin biuha pawl an hum theinak dingah le tualsung mipi pawl i an tuar theinak ding, tualsung mipi pawl an tlaksam i anmah ralhrang council pawl an hlawk i siah an lak theinak dingah tuvekin ralhrang council pawl an cangvaihnak a si. Kankaw khuapi ihsin ralhrang thazaang mipum 100 tluk thawn ralhmai a sialtu ralhrang council pawl cu Makui ramṭhen, Kankaw khuapi le Chin ramkulh pehtlaih awknak lamzin, a hleice in lamzin pali ton awknak Awngpin khua sungah hngetkhoh zetin umhmun an khuar ruangah tualsung mipi pawl dinhmun in sumpai le lonnak le ei in phurhlutnak lam khalah nasa zetin harsatnak an tong ding. Ralhrang council pawl i umhmun khuarnak Awngmin khua tla cu Makui ramṭhen, Yaw peng, Kankaw khuapi le Chin ramkulh Hakha, Thantlang, Falam, Tidim, Matupi khuapi tlunah Kali khuapi tiang a pehtlaihmi le a thupi tukmi lamzin a si, tiah CNF, CNA i thusimnak nei theitu Salai Ṭhet Ni in a sim. Hi thu ah Kuba kawng cun a hleice in ralhrang council pawl in Kankaw khuapi helnak lamzin pawl an phit ṭheh ding. Cutin Hakha le Chin ramkulh saklam fehnak a har ṭheh ding. Ei in pawl khal ralhrang kut sungah a thleng ṭheh thei i ei in harsatnak pawl a thlen phah thei. Kankaw saklam khua pawl khal in ei in lamah harsatnak an ton phah thei. Khuapi helnak zin an phih a si le mipi ralkap pawl hrang khalah feh suksonak a har phah thei. A liamcia March thla lai hrawngah khan Khalaya 50 battalion sungah meeting an rak tuah i cuih meeting an ṭheh hnu Kankaw khuapi thawn peng 5 kimvel sungah mipi ralkap pawl lut thei nawn lo dingin hmunram kauh vivo an tum. Curuangah March ni 18 ihsin hmunram nor an thawk. Ralhrang council pawl cu hmunram nor ih ralhmai an sial ruangah ralhmai an sialnak zin tluan ih um Pia khua le Awngming khua ih innsang 100 lenglo cu lengsuak lo dingin an kham ih mipi minung tampi pawl cu hrantang in an um. Cuih tlunah phone le internet line an phihsak ṭheh ruangah an dinhmun theih bet a si nawn lo, tiah Kuba Kawng in a sim. Sakai peng ah ralhrang pasarih that ngah. Sakai ramṭhen, Sakai peng sung ih um Mingkun hmunram ih dovawknak ah ralhrang council pawl ih kerang ṭatmah 33 ih ralhrang minung pasarih kan thenfai thei ih Deputy Battalion Commander Zimmiu U telin ralhrang minung tampi in hriamhma an ngah, tiah Unikun Piocia pawl komlam cun an sim. Anih cun a liamcia March ni 11 sun ihsin thawk March ni 25 tiang Mingkun Ṭaihne peng sung ih um ralhrang council le kannih ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah nasa tukin dovawknak a suak. March ni 25 sun tiang ralhrang dovawknak kan fehpimi ah ralhrang minung pasarih kan thenfai thei ih ṭatmah 33 ih Deputy Battalion Commander Zimmiu U telin ralhrang minung tampi in hriamhma an ngah. Cuih tlunah Deputy Battalion Commander Zimmiu U ih hman laimi phone khal kan laksak ngah ih a dang ralhrang ralbawi dinhmun nei ralhrang sungtel minung pakhat in fimzir rero laitu tlawngta nauhak pakhat a sualpimi thuhla khal famkim zetin kan thei thluh thei. Ralhrang council pawl ih an sunglam thuthup pawl khal tam zet kan thei ih kilhimnak ruah ruangah thuhla kan pholang hrih lomi khal a um, tiah Unikun Piocia pawl kom sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A tlun ih ralhrang dovawknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Unikun Piocia ih hohanak in Attracting and Production, Acid LPDF, Sakai PDF, Mingkun PDF, People Servant Force, Phonic SGG, Royal Falcon Guerrilla Force, Intali ralthuampi pawlkom, Golden Triangle le pawlkom dang pawl ṭangkhawm in an domi a si. December thla ah Myanmar rampi hrilawknak tuah tum. Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a ra lai dingmi December thla sungah party tinkim, democracy Myanmar rampi hrilawknak kan tuah theinak dingah ramṭhen le pengṭhen tinkim ah kilhimnak system kan tuah a ṭul thlang, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun March ni 24 ih an tuahmi National Commission thurelnak an tuahnak ah a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar rampi dinhmun in ram ṭhansonak le sumpai leilonnak a ṭhat theinak dingah nasa zetin hmalaknak kan nei rero nain karlak ih dawnkhamtu a um ruangah Myanmar rampi sumpai leilonnak le tualsung mipi pawl ih kam hman bikmi lamzin, lilawn, tawadai, electric meisa peknak cetzung, fimzirnak tlawng, tuamhlawm awknak sizung khal tampi a siatmi a um. Tuvekin tualsung mipi pawl ih hmanmi inn le lo pehtlaih awknak lamzin a siatmi a tam tuk ruangah pumpi khap khat hrangah tiṭenṭo in hna kan ṭuan ti ṭongṭhimnak a um vekin Myanmar rampi sungih ṭhansonak a um theinak ding, zalennak a um theinak ding ih hmalaknak kan neih rero lai ah ṭhangso thei lo ding ih dawnkhamtu an um ruangah pengṭhen ih remdaihnak a um lonak hmunram ah ṭhangso thei ding ih hmalaknak kan tuah thei lo ruangah ramdang thawn van zohṭhim tikah dunglam ah kan si ringring ih ramveng hnen kan bang thei dah lo. Myanmar ram sungah kilhimnak ṭha te ih a um thei a si ahcun Myanmar ram sungah sumhram phumnak khal a ṭha ding ih national project kan hlawhtlin theinak ding khalah kan zaten ṭangtlang ih hna kan ṭuan a ṭul thlang. Cuih tlunah ram pakhat ih sumpai leilonnak a ṭhat theinak dingah GDP khal kan tumtahnak vek rori kan ngah theinak dingah hmalaknak kan nei ding ih national project le hmunram ih project pawl khal kan tumtahnak vek rori kan ngah theinak dingah ziangkim ti fekfek ih hna kan ṭuan thlang a ṭul, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Yiphiu peng ah ralhrang 20 tlun thenfai. Tanintari ramṭhen, Dawei District, Yiphiu peng sung ih um nambat 8 Pyithawngsuh lamzinpi ihsin a ra suaktu ralhrang hmunram nor ralhmai sialtu pawl cu nasa zetin kan rak do ih cumi ah ralhrang media pakhat telin ralhrang minung 20 tlun kan thenfai thei ih ralhrang pawl hnen ihsin RPG pakhat telin ralthuam meithal zu nga kan laksak ngah, tiah Duyaka Sitcawng ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Duyaka Sitcawng ih ṭuanvo neitu pakhat cun a hnuai lam vekin thil thlen dan a sim. A liamcia ni 24 March, 2025, zinglam nai 9 tluk ah Yiphiu peng sung ih um Ngintui le Ciauhkahngya khua karlak Yi le Thawai nambat 8 Pi Thawng Suh lamzinpi ihsin puarthau zet ih hmunram nortu ralhrang pawl cu kan ih Duyaka Sitcawng pawl in nasa tukin kan rak do. Cuih ralhrang dovawknak kan fehpimi sungah ralhrang media dinhmun nei pakhat telin ralhrang minung 20 tlun kan thamfai ih minung tampi in hriamhma an ngah tlunah ralhrang pawl hnen ihsin RPG 7 phun pakhat, MA4 phun meithal zun khat, MA3 phun meithal zun khat, MA1 phun meithal zun khat le pehtlaih awknak thilri dang khal kan laksak ngah. Ralhrang kawngsil pawl cu mithi le hriamhma ngah an tam tuk ruangah ralthuampi le paramotor pawl thawn nasa tukin bom an thlak bawm. Hi ralhrang hmunram nortu pawl hi thazaang mipum 150 ihsin 200 karlak an si. Dovawknak sungah ralhrang kawngsil pawl ih Amata 304, Ciauhkangya a hmiauh ṭat ihsin ralthuampi thawn an kah bawm vekin Thawai khuapi lam ihsin khal ralhrang kawngsil pawl ih parachute thawn bom thlak an ra bawm. Myanmar ram pumhuap ah nasa zet ih ralhrang dovawknak fehpi rero laifang a si ruangah hmunram um tualsung mipi pawl dinhmun in ralring tein um dingah le a ṭul tuk lo a si ahcun khui hman ih suak vak hrih lo dingin le Tanintharyi ramṭhen sungah ralhrang kawngsil pawl in ziangtik lai caan khal ih raldonak vanzam thawn bom an thlak thei ringring ruangah ralhrang kawngsil pawl ih bom thlakmi sungin kan him theinak dingah thuthang kan lo theihtermi pawl khal thlun thluh dingin theihternak kan lo nei duh. Dothlengnak le ralhrang dovawknak rapthlak zet ih kan fehpi rero laifang a si vekin tualsung mipi kilhimtu ralkap pawl hnenah thudik lam ih ṭan duhtu ralhrang kawngsil sungtel, ralhrang kuthnuai ralthuam kai palik, Pyusawṭhi le Pitu Sit dinhmun in a ranglam in mipi ralkap kut ih pe aw dingah kan lo forhfial duh a si, tiah Duyaka ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A tlun ih ralhrang dovawknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu DNLA ih Duyaka Sitcawng ih hohanak in Yiphiu tualsung mipi kilhimtu ralkap YPPDF le a dang ṭangkhawm mipi ralkap pawl in domi a si. Thailand ram ah Myanmar mi pahnih electric in laih that ngah. Thailand ram, Bangkok khuapi, Bangsua peng, Parachu lamzinpi tidai luannak thenhlimtu Myanmar rammi le sa minung pahnih cu leihnuai ih thenhlimnak an tuah rero lai ah electric meisa hri in a laih that, tiah Thailand ram ih thleng Myanmar rammi hnaṭuantu le buaipitu AAC Alliance pawl kom ih Director U Hla Khai pawl in an sim. March ni 24, zanlam nai 11 le minit 50 hrawngah Bangkok khuapi sung tidai luannak thenhlim rerotu Myanmar rammi le sa minung pahnih, Lin Nai kum 35 le Min Lui Win kum 30 cu electric meisa dat ih a laih ngah ruangah an nunnak a liam. Nunnak liamtu pakhat sawn hi MOU ihsin a rami a si ih, pakhat tu sawn hi Thailand ram ih a thlennak a rei thlang. Oxygen a um lonak ah electric meisa a sawt ih an nunnak a liammi a si. Thailand rampi ih dan le dun an neihmi sungah cun nunnak liamtu hi passport an neih ah si maw, an neih lo ah si maw, an innsang pawl hnenah tuarpinak tangka bat 780,000 an pe ding. A liamcia March ni 15 sun khalah Bangkok khuapi ih tlunvan lamzin a cim ruangah Myanmar rammi le sa minung pali le Thailand rammi minung pahnih an nunnak a rak liam ih, Thailand rammi minung pahnih hrangah cun company pawl in tuarpinak tangka an pe nain Myanmar rammi le sa minung pali pawl cu tuihsun ni tiang an pe hrih lo. Tuarpinak tangka an ngah theinak dingah an innsang pawl thawn ṭangtlang in hmalaknak kan nei rero lai a si, tiah U Hla Khai in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.